Oke guys, kami mau jalan-jalan dulu ya. Jadi nanti aku akan videokan gimana jalannya ya. Oke, tunggu nanti. Ma'omasi zatuagu tebai musu'a. Abakha ba nasi alawa ba mbanua. He ufasui danö, ulili mbanua, lö usöndra zi hulö dödöra. Dödönia.